W Gdańsku uwidocznia się kompleks biednego Ślązaka. Czemu tu jest tak bogato? Proszę Państwa, kolejny dzień pełen przygód. Nie zwlekamy. Dzisiaj most. Można się poczuć jak w amerykańskim filmie. Seriously. Jest! Mam go! Aga, pomachaj do kamery. Patrzcie jak romantycznie. Cytując sławnego polskiego kucharza Sehr fare romantik. Patrzcie, stoję na moście. Tak wysoko. Z pół metra. Dzisiaj, moi drodzy, znajdujemy się w dzikich ostępach. Wśród ludzi, którzy przyszli tu z psami się wysrać. Tutaj ludy słowiańskie, germańskie, niewykluczone też, że celtyckie przemierzały te doliny, czy te lasy, bo to las akurat tutaj, czy tam jest las. O. I znaleźliśmy tutaj z Agą taką super egzotyczną roślinę, z której to prawdopodobnie pradawni wojownicy na tych ziemiach wytwarzali swoje wywary. Rośnie tu tego, jak możecie sami zobaczyć, jak to się mówi, wciul! Są tu też inne takie mniej ciekawe zioła wiedźmińskie i inkrze. O, tu jaki ładny. Patrzcie jak pięknie kwiatuszka wam, jak to się mówi, uchwyciłem. Nie musicie w zasadzie wychodzić z domu już. Cudownie, proszę Państwa, łono natury, polecam. Ja wiem, że to jest ryzykowne, ale odejść od komputera. To się może, jak to się mówi, wydawać dzikie, nieprawdopodobne, ale na placu też można całkiem czasem interesujące rzeczy znaleźć. Tutaj prawdopodobnie wiedźmin medytował. O, motylek. A tutaj najprawdopodobniej niedawno miała miejsce jakaś wikingowa, co najmniej biesiada, na co wskazują flaszki po zacnych wojowniczych trunkach. No ładnie. Ej, coś tam łazi. Ale co to? Jo do dupca. Halo? Zaro mnie sam coś z maszkeci. Byda maszkety! To prawdopodobnie mógł rozkopać dzik. Jak robią dziki? Cip, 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 cip. Taś, taś, taś. No, zaraz będę wydupiał stąd. Dla dzika z maszketami. Taka szyszka dla dzika to jak rolada do Ślązaka. Ło, ale kurde bele, normalnie tak pełną piersią się sztachnąć. To nie ma jak u nas. Obyś się klubowym bez filtra zaciągł. Patrzcie, najmniejsze rzeczy czasem potrafią być takie ciekawe. Skarata. Dobra, idę stąd, bo już mnie coś w tyłku swędzi. A taki klist w tyłku to ja dziękuję. Ale takie rośliny to jeszcze nie widziałem. First person perspective fire. Cushing. Źle ostrość łapie. Tutaj niedawno rozpylono na nas smugę chemitrails. Mamy nadzieję, że jutro rano nie obudzimy się z bonusowymi głowami na dupie. Twoje włosy ją zaatakowały. Mogę? No. Ciul. Szczeka na mnie i biegnie do mnie jakiś wielki biały pies. Nie przypominam sobie, żebym miał psa tu. Jakby szczerze, nie ja tu byłem. Z samolotu. Panie pilocie! Pomachajcie mi! Aby były jaja, jakby nam na łeba paliwo spuścili.
Proszę Państwa, zatrzymałem się, żeby pokazać Wam super niebo, a tam nagle na drodze przed nami wydupił wielki dzik. Klnę się, że tym razem nie żartuję i trochę strach w sumie, że nam... Dobra, no to Aga, jedziemy? A takie dziki chyba się nie zaczajają na człowieka i nie wyskakują z nienacka na drogę, nie? A tu faktycznie jest poryte przez dzika. Takie dziki mogą mieć wściekliznę, nie? Panie dziku! We will be back! I teraz kręcę first person perspective. Bez mała, jakbym miał GoPro i noże lepiej. Jestem taki dobry. Pendaluję na kole. Śląski pieron na pomorskich drogach. Chwila przerwy na romantyczne niebo i nie mniej romantycznego rogala na niebie. Ej, jak tak kwest przybliżę, to widzę kosmitów. Lecą. Co wy na to, synki? Z dzikiego buszu prosto do symbolu zachodniego konsumpcjonizmu. Jak to się plecie w tym życiu, masakracja, jak to mówi młodzież. To jest najbardziej kapitalistyczne jedzenie na świecie, a wygląda to tak ładnie, że aż to musiałem skamerować wszystko. Czujecie jak to wonio? Pewnie nie, a my idziemy jeść.